Bien, en esta ocasión vamos a explicar un poco sobre lo que es la auscultación cardíaca y vamos a empezar por lo que es el foco aórtico, en el que lo vamos a encontrar en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde derecho del esternón. Te voy a disculpar. Bien, ahora vamos a pasar al foco pulmonar. En este foco va a ser ahora del lado izquierdo, en el segundo espacio intercostal, en el borde esternal izquierdo. Bien, ahora vamos a pasar con el tercer foco, que es el foco tricuspidio. Este foco va a estar en el borde izquierdo de la base del apéndice xifoides. Bien, ahora pasaremos con el último espacio intercostal, el último foco, perdón, y va a ser en el quinto espacio intercostal, en la línea medioclavicular izquierda. Bien, y esta auscultación se realiza principalmente para escuchar los ruidos cardíacos. Gracias.